En Hamelin, el silencio llegó antes que el ruido. Las ratas dejaron de chillar un día antes de multiplicarse, como si contuvieran el aliento para entrar juntas a la misma grieta. Se dijo que, cuando la música regresara, no serían los animales quienes obedecerían primero, sino aquello que el pueblo no estaba listo para perder. Cuéntanos desde dónde y a qué hora escuchas esto. Suscríbete si quieres más relatos así. Deja que la voz te guíe. Sumérgete en la historia y no apartes la atención cuando el sonido cambie de dirección. Todo empezó cuando la ciudad cerró sus portones y abrió sus bodegas para contar lo que quedaba. No alcanzaba. La comida respiraba menos que las ratas. La autoridad hizo inventarios, apagó luces, fingió calma. Al caer la tarde, apareció un forastero con un estuche largo y pasos de agua. No habló, no vendió nada, solo esperó que el miedo se hiciera hueco, y ahí apoyó su instrumento. A la madrugada, el pueblo comprendió que un acuerdo se había sellado sin palabras. El primer pago llegaría en forma de alivio, el segundo en forma de memoria. Esa noche, la música caminó sola. Las ratas no venían en oleadas, venían en decisiones. Subían por las camas, bajaban por las vigas, probaban el borde de los graneros como dedos en una puerta que cede. Los niños aprendieron a no dejar caer migas. Los ancianos dejaron de contar cuentos. El miedo eligió respirar por ellos. El forastero se paró en la plaza y abrió el estuche. Nadie se acercó a mirar la flauta. Bastó la primera exhalación para que los techos perdieran su propósito. La melodía no era bonita ni justa. Era limpia, precisa, cortante como una línea de marea. Las ratas respondieron de inmediato. Dejaron sus escondites, bajaron escaleras, cruzaron los charcos con la obediencia de una promesa vieja. Avanzaron detrás de la música, en fila, en capas, en silencio. El pueblo abrió un corredor de aire. El forastero caminó sin apuro hacia el río. Cuando la orilla se llenó de cuerpos, la canción cambió de forma, y el agua tomó la orden hasta el final. El cauce tragó pelajes y dientes, y cerró su panza. El río respondió con un eco que no era del agua. El amanecer trajo olor a madera mojada y victoria frágil. La ciudad dormida de cansancio creyó haber ganado. Las monedas quedaron lejos del estuche, como si el pago pudiera posponerse. Un escribano anotó cifras, un guardia cerró portones. Nadie miró al forastero a los ojos. Él no pidió nada, no necesitó hacerlo. Se marchó por una calle estrecha, escuchando la manera en que la gratitud se convertía en cálculo. Regresó cuando las campanas contaron el primer mediodía sin roedores. Se detuvo bajo la torre y sopló una nota que no parecía peligrosa, una nota corta, casi un bostezo. Las manos pequeñas dejaron juguetes. Los pasos pequeños bajaron escalones con cuidado. Ningún adulto entendió el peso del silencio hasta que la fila cruzó la plaza. La música ahora era tibia, casi dulce, sostenida por un pulso que no invitaba, arrastraba. El forastero caminó hacia las afueras, y la columna de niños lo siguió como quien pisa su propia sombra. Nadie en ese instante supo cuántos eran, y nadie oyó a dónde los estaba llevando. La alarma llegó tarde, como siempre. Las puertas se golpearon desde adentro. Las campanas sacudieron sus lenguas y no encontraron aliento. Los adultos corrieron tras la música,
sin saber por qué corrían. Vieron migas de pan, huellas hundidas, la cuerda de un cometa que se negó a soltarse del viento. La melodía dobló por el molino viejo, rozó los galpones, se metió en las tripas de la tierra. Se volvió más seca, más profunda. Ya no flotaba, perforaba. Un grupo se adelantó con antorchas y cuerdas. Otro se reunió frente a la torre para pedir a la altura lo que no habían pedido al hombre. Imposible negociar con el aire. El forastero no se escondía, no se movía rápido. Avanzaba con la paciencia de quien conoce el mapa que los otros olvidaron. En la ladera norte se abrió una boca de piedra. Un túnel antiguo, sellado en tiempos sin registro. Exhaló polvo y un olor a cosas guardadas que nunca aprendieron su nombre. El primero en asomarse no fue adulto. Fue un perro sin dueño. Tembló una vez y bajó la cabeza. El suelo respondió con un hueco. Bajo la colina, el aire era un instrumento. El sonido tocaba paredes, tontaba escalones, dibujaba pasajes. Los que bajaron tras la melodía notaron signos tallados a golpes de paciencia, espirales, manos, figuras con flautas en vez de rostros. Un idioma que nadie enseñaba, pero que todos entendieron de inmediato. La fila de niños no aceleró ni titubeó. Sus rostros no mostraban sueño ni risa, solo atención. Cada curva del túnel cambiaba el pulso de la canción, ajustándolo a la piedra como una llave en su cerradura. La ciudad arriba dejó de oír pájaros. Abajo, el eco se volvió guía. Un depósito natural apareció a la derecha, lleno de huesos de roedor apilados por tamaño, como si la música hubiera tenido tiempo de ordenar su propio cementerio. A la izquierda, un círculo de tizas rotas, zapatitos parados como si guardaran pies invisibles. Memoria en pie, memoria quieta. El camino siguió descendiendo. El aire se volvió frío, pero no hostil. La flauta cambió de tono una vez más, y el túnel respondió con una vibración que cruzó los cuerpos como un rumor. La música no pedía permiso, pedía precio. La ciudad perdió su orden. Las manos que contaban monedas contaron pérdidas. Los más fuertes intentaron romper la roca con mazas. Los más rápidos corrieron con sogas para tapar entradas. Algunos, en su desesperación, gritaron nombres hasta quedarse sin voz. La melodía no se detuvo. Se hizo más delgada, más precisa, como una aguja que encuentra venas antiguas. En un recodo, la luz de las antorchas alcanzó al forastero unos segundos. Su sombra no coincidía con su cuerpo. Iba por delante, esperándolo. La flauta apuntó a una pared lisa. No había puerta. Había un pliegue. La música tensó el aire y el pliegue se dio como carne ante un cuchillo. La piedra se abrió, mostrando una sala donde el sonido no hacía eco, donde el tiempo pareció mirar a otra parte. Los padres intentaron cerrar la fila, tomar brazos, bloquear el paso. El pulso de la canción les golpeó el pecho con la autoridad de un juramento. No era un hechizo, era un contrato que venía de más atrás, de más hondo. Uno de los líderes arrojó un saco de monedas al suelo. Nadie lo miró. La piedra cerró como un párpado. La ciudad retrocedió, pero no desistió. Buscaron otras entradas, otras grietas, otros recuerdos. Un anciano recordó un relato inútil contado para espantar el hambre. Hamelin se había fundado con un préstamo de silencio. Un músico desconocido había callado una plaga anterior, y a cambio se prometió un tributo
cuando el río cambiara de curso. El río cambió. La deuda siguió sin fecha. La historia encajó con lo que el túnel mostraba. No era castigo, era cobro. Por cada cuenta ajustada arriba, algo debía ajustarse abajo. Un niño se soltó de la fila. Por un instante. Era sordo desde nacimiento. No escuchaba la canción, pero percibía el viento que la movía. Dio un paso atrás, miró a la oscuridad y eligió luz. Salió tambaleando, llorando sin sonido. Fue el único. Los demás cruzaron el umbral de la sala sin eco. Dentro la melodía se volvió casi inaudible. Un hilo finísimo que no se rompía. La ciudad vio cómo se deshilachaban figuras dentro de la penumbra, y nada quedó donde antes había cuerpos. El forastero alzó la flauta una vez más, no por triunfo, por despedida. Los pasos resonaron en el silencio, lo habían pagado todo. El mundo afuera continuó por inercia. El mercado abrió tarde, vendiendo sobras con manos que temblaban. Las campanas golpearon horas sin fe. La torre observó como si pudiera recordar por todos. En las casas, las camas quedaron tendidas con cuidado inhumano, por miedo a despeinar lo poco que quedaba. Nadie dijo la palabra maldición. Todos dijeron otra, más antigua, deuda. Al tercer día, el río trajo de vuelta cosas que no eran peces. Cintas, botones, un pedazo de madera con marcas de juego. El forastero no estaba. Su sombra, quizá. Una mujer juró verlo a lo lejos, en la carretera, caminando hacia un clima que no existe. Otro aseguró que la música se había quedado atrapada en la piedra, vibrando en los días nublados. No hubo entierros, hubo listas. El escribano escribió nombres hasta gastar tinta. El alcalde firmó un decreto que no protegía a nadie. Una madre dejó pan en la orilla del río todos los atardeceres sin preguntar qué alimentaba. El pueblo aprendió a no cerrar las ventanas del todo. Cada medianoche, por un segundo, la torre parece respirar. Y el aire suena a pasos que no regresan. A veces, cuando la lluvia cae sin motivo, la colina deja escapar un murmullo que no pertenece al agua. No es canción completa. Son fragmentos que no encuentran su sitio. El niño sordo creció y aprendió a leer labios, manos y nubes. Caminó hasta la entrada sellada, una vez por año, y apoyó la frente en la piedra. Dijo un nombre sin voz. La piedra a veces devolvió calor. Hamelin siguió en pie, más pobre en ruido, más rica en cautela. Nadie volvió a apostar con el silencio. Nadie confió a ciegas en la aritmética del miedo. En el mercado, una flauta colgada de un puesto se oxidó sin dueño. El vendedor no la tocó nunca. La leyenda no se volvió cuento para dormir. Se volvió manual de sobrevivencia, susurrado con los dientes apretados. Si alguna noche, al escuchar esto, notas que una nota se alarga más de lo normal, no intentes corregirla. Déjala ir. Déjala pasar sin mirarla. Hay deudas que no se pagan con monedas. Se pagan con aquello que jura no tener precio, hasta que la música lo encuentra. Tal vez hoy lo único correcto sea recordar sin entender.